Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхайкхам бина: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا», аьлла, АллахӀ Дала фарз дина тӀедиллина кхайкхам бина, хьаж дан буьйла, хьаж дар ша тӀедиллина ду шуна, ваджиб, фарз дина тӀедиллина ду шуна, шайн аьтто болчун, могушаллий, ахчий, дукха цигахь хьахдинарг, кхерамазаллий. И долуш делахьа, иза тӀехь долуш долу фарз, ваджиб ду иза. ТӀаккха иза ца дайта, масалан, и тӀагӀуташа, и ца дайта хӀуъа бахьанаш лелош бу, туристчун некъаш хьадоьллуш, туристаш хьабаркош, керстанаш хьабаркош, амма вайна массо а агӀор неӀарш дӀакъуьйлуш, жим-жим дӀакъуьйлуш ю уьш. ТӀаккха, масалан, цигахь цхьа непосредственно, цхьа физически, АллахӀ Дала, я Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьа а барам хӀоттийна бац хьаджан. ТӀаккха и меттигаш инзаре яккхий меттигаш ю, тӀаккха цигахь и поток контролировать йичхьана, цигахь цхьа а хӀума дац. ТӀаккха цара дийцам шайн тайп-тайпана дуьйцу цара, но даже цара и ограничение ца хӀиттича цигахьа невыносимое количество хьаж дан бохуш нах хуьлуш бац цигахь. ТӀаккха иза, масалан, шарӀа долуш. ТӀаккха шарӀан царний дин лелош болуш. И пачхьалкх, то шарӀа царний руководство ца деш йолуш. Иза хилча нагахь санна, масалан, иштта обоснованный долу шарӀан царний кӀентий 10 миллионал сов ца лов окху гӀалано, масалан. Аьлла цхьа билгал дина хӀума а долуш, цхьа барам болуш хӀоттича, тӀаккха ларво дезар дара иза. Масалан, боху вай, шарӀан царний. То есть цхьа рогӀ хӀоттийна хӀума хила дезар дара цигахь. Я кхузахь рогӀ яц, я цхьа хӀума яц, и хьаж дан оьхуш болу нах одни и те же бу, таронаш йолуш болу, масалан, боху вай. А таро йоцуш волу саг, то есть яккхий таронаш йоцуш волу саг, тахана хӀинца церан закон царна эр ду-кх вай. Церан закон царна цо дуьхьал деш хӀума ма дац, хӀунда аьлча турист ву иза, туриста хьаж дан, Ӏумрат дан йиш йолуш ву, масалан, боху вай. ТӀаккха, то есть и цаьргара сагӀа доьхуш вац, иза гостиница йоьхуш вац, цхьа хӀума йоьхуш вац, гостиница шорта ю цигахь, свободно хуьлуш ю. ТӀаккха цигахь дерг цхьа хуьлу-кх, муха олу цунах ала. ТӀаккха хӀинца именно и путёвка ца яьккхина аьлла, хьаж ца дойтуш хуьлу-кх хьоьга доцца дийцича. Путёвка ца яьккхина аьлла, именно хьаж виза ца яьккхина. Хьаж виза гӀон ма хаьара, 1000, 2000, 3000 доллар доьху. Иштта хьал ду, цундела иза цунна пусар ду аьлла суна ца го, оцу хьаж ограниченешна дуй. ТӀаккха шен таро болчу агӀор, шен аьтто болчу агӀор хьаж дан дезаш ву, шен тӀехь хьаж далехь нагахь санна. Хьаж дацахь, ца эша цунна и приключенеш, цхьа шеко яц, шен тӀехь хьаж дацахь, фарз хьаж дуй. ТӀаккха вуьшта ас боху, со цигахь Ӏаш волуш, церан разрешение яккха даго ца вуьтуш цига, и разрешение ца йоккхуш, лелла-кх со цига хьаж дан дуй. Цундела суна цхьа а галдаьлла хӀума ца го цигахьа, шен ма-хуьллу, и хьаж дан гӀертар бусулба саг Дала тӀедиллина долу фарз долуш, ислам динан пхиъ болу бӀогӀамех бӀогӀам болуш Ӏибадат ма дай иза. Валлаху аӀлам. Цигахь кхин хӀун ду хаьий? Туркомпаниш яц, цара мехаш хьал ма доху. Додер. Именно хьуна цига на месте, хьатта тасрих хьайоьцуш хилча, разрешение хьайоьцуш хилча, оццул деза яц. Амма туркомпаниш ю цара 5000 доллар, 6000 доллар доьху цара, и тур хьаж дан. Ткъа и оцу меттехь нехан дан хӀума ца хуьлу. Нехан дан хӀума ца хуьлу, хьо Мединатехь Ӏаш волуша, да хьо Медина ца ван, Меккехь хьо Ӏаш волуш хилча, оцу тасрихьах просто разрешение на хьадж стоит 5000 реалов. Это 1500 долларов. Хьо Мединатехь Ӏаш волуш непосредственно. Просто разрешение. Ни цхьа а виза юкъахь, цхьа а гостиница, цхьа а хӀума юкъахь йоцуш дуй. Хьо Саудехь Ӏаш волуша, 1500 долларов стоит это разрешение. Цундела иза ما أنزل الله بها من سلطان. АллахӀ Дала доссийна доцуш, цхьа АллахӀ Делан динца хьакхаделла доцуш низамаш ду уьш. Кхетий? ТӀаккха хьалийттина хир ю массо а меттехь, لا حج بلا تصريح бохуш. Хьаж къобал хир дац чу разрешение йоцуш дахьа бохуш дуй. По всем дорогам дуй. Иза ша Делан Элчан хьадис долуш санна дуй. Окхеран низамаш царна вынуждать беш ма бу нах, и кехаташ, и хӀуманаш юкъе яхна дуй, царах Ӏибадат дина оцу кехаташах дуй. Адам, хьо кехат доцуш долу адами тахана жӀаьла долуш бу мах бац тахана, масалан, цицки жӀаьла паспорт хуьлу, масалан, адами долуш долу, адамил чӀогӀа пусар хуьлу цо цицки жӀаьла, масалан, боху вай. И цунна долуш долу кехат цунна ца хуьлахь.